Как ухаживаешь за кожей? Что? Что, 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 Как ухаживаешь за кожей, спрашивает. Чё? Нет, я не бурятка, я саха. Стас Ноев, о! А, нет, Ясик! И не Видеоларын, во! И не Что? Күндү көрөөччүлэр аҕарда буолуохтун эһиэхэ ютубка холбоммут биһиги баар суох подписчиктарбытыгар эҕэрдэ сандал сааспыт дьоллоох Дьокуускай куораппыта тиийэн кэлбитинэн бүгүн эһиэхэ анаан бу Туйаараны билиһиннэрэ кэпсэтэ ыҥырдымынан бу биэриини көрүҥ биһини кытта бииргэ буоллуҥ лайк туруораргытын умнуман уонна бардыбыт фирменнэй тугун бардыбыт Эбэккин да Вас уже перевалило за 7 тысяч. И в честь этой цифры я решила снять такое видео, дабы поднять наши с вами отношения на новый уровень. Меня зовут Туяра, и краткое 2А. Мое имя, оказывается, означает легкое воздушное. Правда, это никакого отношения к моему реальному весу не имеет. Мне 23 года. Surprise, motherfucker! Закончила бакалавриат в Уральском государственном юридическом университете в городе Екатеринбург. Параллельно также получала дополнительное образование по такому направлению, как э, бухгалтерский учет, контроль налогообложения и судебно-бухгалтерская экспертиза. Сейчас обучаюсь в магистратуре по направлению юрист в сфере экономического правосудия. Рост метр семьдесят, вес вообще не туяра. По национальности я якутка, саха. Якутяночка моя. Ускоряю голос на видео, потому что немножечко стесняюсь своего настоящего голоса. Вот, так что... Абсолютно не подвержена загару. И зимой, и летом одним цветом. Кстати, полоскун тоҕолор Потому что, не знаю... Короче, мне говорили, что у меня какой-то суровый голос. Голос А, как у тебе мужика. кажется, да? Не, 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 не мне кажется, а мне так говорили реально люди. Да? Да. Я интервьюистов заказывала несколько раз. И они всегда, первый вопрос, типа, ты Туяси? Я говорю, ну да. Они такие, типа, у тебя такой странный голос, оказывается, в жизни. Я такая, в смысле странный чувак? Такие. Они, наверное, думают, что я буду говорить так, ага, типа, О, привет, здравствуйте, может, А. на Каландрашвили 8 довезете? видимо, ожидают такого. А ты то хайын да? Программный хайын да там. Мгм. Ускорение голоса в iMovie. Так то хоть фишка бар была, да? М, Не знаю, на самом-то Лучше деле. отказаться, да? Российские вайнеры, эти Ага. русские вайнеры, они же все так делают. Прям, но они слишком ускоряют голоса. Блин, невнятного ланхаар. Пытаюсь отойти от этого, но и тут поставка явно ну типа так делают. Дьоннор берет А то бир бир минута халайбадын да. Кыра. Кыра. Спокойно если Потенциал хаябат, ага. Аңра еріне қана үс төрт бес минут спокойно хайытын. Мгм. На по-любому пример дофига этестән қалан қалан Ага, ага. Нужный кадрдар диэн алдырмыйынан кэбиһээччи. Ахсыс класстарга дьон өссө такуйдаабыт оннук. Бэйэм даже, если честно, үчүгэйдик өйдөөбөппүн, тоҕо буолбутун. Просто биирдэ подругам инник диэбитэ Туясик диэн. Онтон наар оннук буолан хаалбыт. Ону урут билбэт дьоннорум миигин кэлэн «О, Туясик, привет, диэхтэринэ хараас билэр дип. Ол иккитинчи аҕыс сыл анараа төөн буотах бу хаҥардыы билсиспиппин диэн иккитинчи аҕыстан хаҕалаан бу киһилиин диэн инник такуйдуур этим. Короче, точно помню, что это было с 2008 года. Вот. Майнская гимназия, Мегино Кангаласский район. Инстаграмҥа сыл анараа түгэр 29, по-моему, апреля, короче, в конце апреля потом биир видеоны. И после этого дьоннор иһин сөбүлээбит этилэр. Просмотр името бар буолан барбыта. Биэс иин тыһыынча балаатын. Соһуйбутум аа. Ким вообще көрөрүй инне курда. Оһаҕана вообще подписчиктарым аҕыйах баайдылар. 800 киһи да хастыта. Онтон элбээн барбыттара. Онтон самый тох сөбүлүүлэр эбит ол тоһулуохха наада дии санаабытым. Хаамай элбэх подписчик Пати Мейкер диэн видео уһулла сылдьыбытым. Просто, просто мээнэ мээнэ дьээбэлэнэн диэбит курдук. Оо, онно элбэх просмотр, 10 тыһыынча оттон тахха просмотр буолбута. Оо, ой, дьоно бэйэтэ подписывайся гынан барбыттара игин. Чө баатык уһулаҕын дии, уһул өссө игин диэбиттэригэр игин онно уже, оо, надо продолжать инди ханаал. Дьоннор, а, дьоннор бээлэрэ бээлэрэ таһаараллар быһылаайта. Үчүгэй баай кыыс, күлүүлээх баай кыыс инди курдук игин. Онтон баҕар хаҕаламмыта боло. Театр юного зрителя сылдьыбытым. Онна бэйэмтэн шуткалыырбын иэн сөбүлүүр этим диэххэ сөп. Онна просто, правда, специфическэй соҕус юмордаахпын. Мээнэ киһи өйдөөбөт баһылаах дии санаабытым даҕаны просмотрдарына көрдөххө иһин өйдүүллэр баһылаах дьоннор. Уонна туох этэй? По-другому сценарийдары оҥорор диэбит. Төбөбүтүгэр мысленно просто бэйэбит эрэ диэбит курдук. Ну, например, арай маннык буоллун инди диэх бэйэбит ханы-ханы күлэр этибит, но нигде не фиксировали хуруйбакка, хайабакка видео уһулбакка. А потом ол, ол же сценарийдарга марыннатан бу кэнники уһулар буолбутун видеолар. Антон хайдан иһэ наада дии саныыбын, если честно, маннык юморынан эрэ киһи хайаабат, ол иһин экспериментально недавно ужастары игин уһулар буолбутум, короткий ужас роликтарын. Олор хин эмиэ дьоннорго публикаҕа туох ответ баар диэбит курдук ол видеолартан хин сөбүлүүллэр. Сейчас я тебе паркур покажу. Как в Якомасе, знаешь? Может, Ямакаси? Да какая разница? Смотри. I really wanna be gangster. Бартын хоҕотох хайыр ыарахан, онон то, конечно, подругалар им бааллар олорго хаһан эмит эрийэн ону ыйытабын бу анна, например, тугу булуохха хэби, туох идеялардаахатый диэбит курдук, но раскадровкаты нин посекундно бу кэнтэн бу кэлэр туох эрэ маннык музыка буолар игин диэн бартын бэйэм хайыыбын. Ол иһин, конечно, биир пауза бар буола сылдьыбыта уһун баай ый курдук туох да идея кэлбэт этэ куһаҕан баайыта хадара оо инди санаабытым. Онна идеялар обычно хассар ынырык эрдэ кэлэлэр алтаҕа инуһута көмө срочно инде курдук заметкалар бар хуруйах хобун унубатым гына либо түүн хойут вообще он икки утуйохум баара идеялар кэлэ кэлэ сыталлар ону маны хулуохханаат оо оннук гыныахханаат эбит диэбит курдук. Музыкальный пауза күндү доҕоттор Айтал киинэҕэ атын ыллаабыт ырыатын билигин Валентин Макаров кэлэр киинэттэн барахайын. Сайын чуумпу сылаас киэһэ Санатар дьоллоох кэмнэри Ол дьикти кэрэ күннэр биитин Өйдүүбүн мин ол маҥнайгы Куоласкын истибит күммүн Долгуйан утуйбатах түммүн Күөх далайы көрөбүн көрбөппүн Эн эрэ кэрэҕин сөҕөбүн Сүрэхпин угуттан Туһабын абылаан Сандаран кэлии олохпор киирии анньалыын Соҕотох сулуһун чаҕылхай сулуһун Сорбор билии үрэҕин истии тапталыын тапталыын Кей-поп. Жестко не в тему кей-поп. А, кей-поп, да. Ага, корейская культура. Вот. Вообще, дьоннор бары ону иһиттэхтэринэ, ой, с тобой больше не о чем говорить. То ужас уһулбуппун этэбит, если честно. Просто индрайверистартан хаҕаламмыт эмиэ Марын кэпсээбитим киирбитэ буола да Страшно дьоннор. Колос, колос, колос диэнтэн. Короче, видеоларга колоспун түргэтэтэбин, потому что кыбыстабын. Вон. Обычно дьоннор соһуйаллар аҕай. Эйиэхэ бэйэҕэр бастыбат баайы куоластааххын дииллэр. Тон сон хоҕус диэбит курдук. Но ол иһин түргэтэтэр буолбутум, чтобы а то маннык хаҥардахпына күлүүтэ хоох, если честно, вообще аһары серьезный куоластаахпын. Он түргэтэттэхпинэ арычча иһин уже видео воспринимается легко буола дьоннорунан иһин киһи күлэр иһин диэбит курдук. Ол иһин онтон биир индрайверист туох диэбитэ. Эргиллэн баран олорон өрдөр көрөн олорбута ону биир бэйэҕэ протягивайдам олорор буоллам тоҕо көрөн олороллор инни санаабытым ону олорон олорон баран эн билиэти күлүүлээх кыскын да инни туох диэбин билбэтим олоробун ну оттон наверное инни курдук диэн күлүүлээх диэн бухата күлүүлээх буоллаам диэн диэбит курдук аа билэбин эн көрбүтүм эн видеоларгын аа бай. Онтон такуйдаабытым оччоно ужастары уһулан бардахпына эн били кутталлаах кыскын да дииллэр оҕолор диэн ол иһин экспериментально уһулан көрбүтүм биир тугу. Думает, что может быть хуже фотографии в паспорте? Ответ прост. Ксерокопия этой фотографии. Я убью тебя и всю твою семью. И еще один яркий пример. Типа кутталлааҕа. Иһин дьоннор сөбүлээбиттэрэ. Сөбүлээбиккит дии. Эльдана. Уонна Юфрейм диэн команданы. Олор олох оннук үчүгэйдэр. Кинилэр видеоларын эрэ хаама сөбүлүүбүн диэхэ. Таланнах файлар. Уонна на одном месте не сидят, постоянно растут, саморазвиваются, оннук маннык. Бастаан снимали на телефон эмиэ, монтировали оннук простой для эмиэ тохтара, монтажтара игин, идеялара игин. Онтон билигин олох на цифровую камеру снимают, ну, на зеркальную камеру. Уонна качестволара игин олох атын бай буолбут. Дензел, Дензел үчүгэй. Кини видеолара, у него видосы нормальные, вот, самые адекватные, мне кажется, на мой взгляд, и самые смешные, самые, не знаю, там еще и А так, ол оттор командалара элбэх файлар бааллар. Они все КВНщики, поэтому им легко, мне кажется, вообще придумать все артистичность, и уже у них все есть, по сути дела. Перед публикой игин не боятся выступать, игин. Ол иһин изначально кинилэргэ чэпчэки буолуо диэн санаабытым. Freaky Jokes, например, Kids Wine игин, олор үчүгэй баайлар видеоларын эмиэ сөбүлээн көрөбүн. Девочки, вы должны любить себя такими, какие вы есть, ведь каждая из нас уникальна. У тебя же просто нет денег на пластического хирурга. Ты не мог замолчать? Спасибо. Так что, это, любите, любите себя. Любите себя. Ой. Сорох видео олар дьоннор кинилэр шуткалара кадара иногда плюс 18 деген болар инде курдук. О, ну курдук тохтор механохтар, например, канал бар. Вам скучно, одиноко, грустно? Давно не слышали комплименты в свой адрес? Просто идите на рынок. Эй, красавица, покупай персики. Клубничка такая свежая, как и ты сама. Э, подружка Адама, ты Ева. Бүгүн сарсыарда туран мин чүмчүккин аҕаммын олох иэдэрэн Көрсөххө дуунаҕарон күүнэн киһи киинэҕэ баран дуо диэбиккин Олох хайаан бүгүн туох да иһин бүгүн атасаныыр кыыспынан көрсөбүн Үлэм күнүн атаспар солбуй диэн көрдөһөммүн эйигин көрсөрүбүн сүрэҕин Сибэкки дьөрбөтүн хомуйан Тапталаах доҕорбор эйиэхэ анаан бэлэхтиэм сүрэҕин ырбыра ситин Хоһоон гынан эйиэхэ мин салгыы нөҥүөс псийэм сибэкки дьөрбөтүн хомуйан Тапталаах доҕорбор эйиэхэ анаан бэлэхтиэм сүрэҕин ырбыра ситин Хоһоон гынан салгыы нөҥүөс псийэм Дьэ, күндү көрөөччү ити курдук Туйааранньык араас хабааннаах көрдөөх видеолары устар. Уонна бу оҥорбут эн айымньыларгыттан хаамай тугу ордороҕунуй? Сөбүлүүгүнүй? Бэйэм да? Аха. Бэйэм хаама сөбүлүүр видеом Патимейкер ырыаҕын күлээбит видеом буолар. Потому что ол онно быдан элбэх киһи көрбүтэ, хаама бастакытын. Онно уһуллара диэн наһаа күлүүлээх этэ процесс. Подругам кытта хааман иһэн торговый центрга уһулбуппут. Ол иһин үчүгэйдик саныыбын ол видеоны. Соцсеттер билеттин хайдан хайаан эн инстаграмтан ураты саханара олорорум буолуо дии. Ханна туттааччыгын? Ох, если честно. Ну, то контакт бар, граммара мен анна наверное, кийбэппит. Хаһан эбит оонньуу ин он бар быта оонньуу самоцветов индио курдук. Ол түрен үлэбэр ин олорон индио либо диссертация суруйа хоннугар игин. Киирэн оонньуучу. Рыжий опаздывает. Вот вы котенькие-то. Ура! Я защитил человечество от котенек. Пистолетто. Покемон кэ Watergun миннат. Тура давай харска. Подписывайтесь, а то и не да? Кто смотрит мои видосы вообще, ребят? В смысле? Я не знаю, кто вы, но я хочу узнать. Вообще, биир волнаҕа сылдьар дьоннор буоллахпыт дии. А то есть маннык средний портретин курдук представление вот. Школьницалар, либо студентки. Бастакы иккис курс студенткалара диэн представляю билигитини. Ниликте кыргыттар. Потому что аны кыргыттар кэлэн этээччилэр. Катя эбит игинне. Оо, инде ханачу. Күнүн хайдах аһары бу Дьокуускайга? На Екатеринбург куоракка. Тон үөрэхпиттэн уонна өлөөбүттэн тутулуктаах тууларым, например, сарда тиэн турам өлөөр барабын, киэһэ өлөөбүттэн кэлэбин, аһыыбын, утуйабын, диэбит курдук. Ол билигин маннык курдук. Билигин маннык. Онтон практикаланар кэммэр эмиэ оннук шата сарда тиэн турам практикаланан киэһэ кэлэбин, утуйабын, диэбит курдук. Онтон бу үчүгэй ракурс буллахлаах. Уонна Екатеринбургка оттон үөрэнэбин. Онтон кэлэн аһыыбын, утуйабын, диэн курдук. Туохтан тирэйдэ вот если честно. Вот, уонна хаамай үрүн вопрос диэбит Холор эн курдук эмиэ дьарыктанын баҕалаах кыргыттар иин баалар Кинилэргэ тугу сүбэлиэн этэ именно бастакы хардыыларын оҥороллорор. Бастакы хардыы оҥороргутугар мин бастаан тохтон хаалаабыппыный диэтэххинэ YouTube канал ыһыахпын баарардым утуркаттан ха. Ол иһин үөрэтэн игин барбытым программалары, оннук маннык тугу хайдах оҥорору, не курдук кадр хайдах хабары. Ол кэнниттэн өйдөөбүтүм то, что у меня всего 16 гигабайтов в телефоне. Ону уһун видеолар уһулбаппын диэн мен онтон көрбүтүм. Юмора имбээ хөбүлэр этим оннаатын ити Эльданалааҕы ин көрөн бараммын, о, кылгас күлүүлээх видеолар уһулуохха эбит диэн бараммын оннук аҕалаабытым. Онна самый основной мханаар монтаж все-таки. Ол иһин монтажы кайдахатына бартыла буллаҕа. Онутан идеялар, оны сибир сүрүннээх туга. Диэн кытаатын элбэх оҕолору көрүөхпүн баары уже бааллар, уже бааллар мин хин билетелиибин бэйэм уже хин хагалаан эрэр кыргыттары на поддержкалыыбын. Если что, продвижение вопроһу бар буллаана совместный видео улуохха хөп. Хайыхын надо тренинг ыытыаххын надо встреча курдук. А, тан можно было. Хайыгыт ким почтан имырды бар булла ди. Кинеха оруйун хөп көссөххэ диэн тренингнан оруохха диэн тоҕо диэтэххэ биир бу туйара иһин элбэһин хитиспикки буоллаан дии. Инстаграмҥа интернетке диэки. Кыракый соҕус да буолла иһин баар аха. Онон хаҕалыан баҕарар бу оскуола олорор дуу студеннарга дуу тон тоҕо эмит кыллар буллаҕына үөрдэх курдук. Дьэ күндү көрөөччүлэр ити курдук биһиги тан кэпсэттибит, ипсэттибит. Бу республика күнүгэр бу туйарыны кытта тан кини туһунан иһин элбэҕи биллибиттэн эрэнэ ханыхайын уонна оттон кини инстаграмы хуруттарым манна хайыаҕым таһаарарым уонна тохторгын эн кини көрдөө видеоларын биһи көрөммүн оттон эмиэ үөрбүккү полон эрэнэ саныхайын уонна комментарийды да хуруйарын көрөр инди ютубка дьэ ону то бар иллэҥ буоллаҕына эппиттиэх онон көрсөххө диэри покаларын Как ухаживаешь за кожей? Что? Что за Как ухаживаешь за кожей, спрашивает. Чё? Нет, я не бурятка, я саха. Стас Ноев, о! А, нет, Ясик! И не Видеоларын, во! И не вообще. Что? Күндү көрөөччүлэр эҕэрдэ буолуохтун эһиэхэ Ютубка холбоммут биһиги баар суох подписчиктарбытыгар эҕэрдэ сандал сааспыт дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар тиийэн кэлбитинэн бүгүн эһиэхэ анаан бу Туйаараны билиһиннэрэ кэпсэтэ ыҥырдамынан бу биэриини көрүҥ, биһигини кытта бииргэ буоллуҥ, лайк туруораргытын умнуман уонна бардыбыт. Фирменный тугун бардыбыт. Эбэккин да. И вас уже перевалило за 7 тысяч. И в честь этой цифры я решила снять такое видео, дабы поднять наши с вами отношения на новый уровень. Меня зовут Туяра и краткое 2А. Мое имя, оказывается, означает легкое воздушное. Правда, это никакого отношения к моему реальному весу не Пытаюсь отойти от этого. Ютуб астахпына явно Дьоннору үөрэтиэххэ наада. Ата биир биир мүнүүтэ халайбатын да. Кыра. Кыра. Спокойно если оҥоро оҥоро үөрэнэххинэ үс түөрт биэс мүнүүтэ спокойно хайатана. На по-любому пример дофига этиэхтээҕин хаалан хаалан Ага, ага. Нужный кадрдар диэн аналдыр мииннан кэһээччи. Ахсыс класстарга дьон өссө такуйдаабыт оннук. Бэйэм даже, если честно, үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Тоҕо не буолбутун. Просто биирдэ подругам эник диэбитэ Туясик диэн. Онтон наар оннук буолан хаалбыт. Ону урут билбэт дьоннорум миигин кэлэн «О, Туясик, привет!» диэхтэринэ хараас билэр дип. Ол 2008 сыл анараа төөн буотах бу хаҥардыы билсиспиппин диэн 2008-тан хаҕалаан бу киһилиин диэн инник такуйдуур этим. Короче, точно помню, что это было с 2008 года. Вот. Майнская гимназия, Мегина Кангаласский район. Инстаграмҥа сыл анараа түгэр 29, по-моему, апреля. Короче, в конце апреля укпутум биир видеоны. И после этого дьоннор иһин сөбүлээбит этилэр. Просмотр имэт бар буолан барбыта. Биэс иин тыһыынча балаатын. Соһуйбутум аа. Ким вообще көрөрүй инне курдук. Оһоҕона вообще подписчиктарым аҕыйах баайдылар. 800 киһи да хастыта. Онтон элбээн барбыттара. Онтон самый тох Хөбүлүүллэр эбит ол тоох улахан наада дии санаабытым. Хаама элбэх подписчик патимейкер диэн видео уһулла сылдьыбытым. Просто просто мээнэ мээнэ дьээбэлэнэн диэбит курдук. Оо, онон элбэх просмотр, уон тыһыынча оттон таха просмотр буолбута. Буола сылдьыбыта уһун баай ый курдук. Туох да идея кэлбэт этэ. Куһаҕан баайыта ханна оо инньэ санаабытым. Онна идеялар обычно хассар ынырык эрдэ кэлэлэр алтаҕа инуһута кама срочно инньэ курдук заметкалар бар хуруйах хобун унубатым гына. Либо түүн хойут вообще он икки утуйахпын баарым идеялар кэлэ-кэлэ сыталлар ону оо маны хулуохханаат оо оннук гыныахханаат эбит диэбит курдук. Музыкальный пауза күндү доҕоттор Айтал киинэҕэ атын ыллаабыт ырыатын билигин Валентин Макаров Кэрэл киинэттэн барахайын. Сайын чуумпу сылаас киэһэ Санатар дьоллоох кэмнэри Ол дьикти кэрэ күннэр битин Өйдүүбүн мин ол маҥнайгы Куоласкын истибит күммүн долгуйан утуйбатах түммүн Кыһыннар далайы көрөбүн көрбөппүн эн эрэ кэрэҕин сөҕөбүн Сүрэхпин угуттан туһабын абылаан Сандаран кэлии олохпор киирии анньалыы Соҕотох сулуһун чаҕылхай сулуһун Сорҕорбор билии ырыабын истии тапталыын Оо, ну ой, дьоно бэйэтэ подписывайся гынан барбыттара игин. Ну, чё баатык уһулаҥа дии, уһул өссө игин диэбиттэригэр игин, онно уже, о, надо продолжать инди ханаал. Дьоннор, а, дьоннор бээлэрэ бээлэрэ таһаараллар быһылаайта. Үчүгэй баай кыыс, күлүүлээх баай кыыс инди курдук игин. О, онтон баҕар хаҕаламмыта боло. Театр юного зрителя сылдьыбытым. Онна бэйэмтэн шуткалыырбын иэн сөбүлүүр этим диэххэ Онна просто, правда, специфическэй соҕус юмордаахпын. Мээнэ киһи өйдөөбөт баһылаах дии санаабытым даҕаны просмотрдарына көрдөххө иһин өйдүүллэр баһылаах дьоннор. Уонна туох этэй? По-другому сценарийдары оҥорор диэбит. Төбөбүтүгэр мысленно просто бэйэбит эрэ диэбит курдук. Ну, например, арай маннык буоллун инди диэх бэйэбит ханы-ханы күлэр этибит, но нигде не фиксировали хуруйбакка, хайабакка видео уһулбакка. А потом ол же сценарийдарга марыннатан бу кэнники уһулар буолбутун видеолар. Антон хайдан иһиэхэ наада дии саныыбын, если честно, маннык юморынан эрэ киһи хайаабат, ол иһин экспериментально недавно ужастары игин уһулар буолбутум, короткий ужас роликтарын. Олор Хин эмиэ дьоннорго публикаҕа туох ылбыт ответ баар диэбит курдук ол видеолартан хин сөбүлүүллэр. Сейчас я тебе паркур покажу. Как Якомаси, знаешь? Может, Ямакаси? Да какая разница? Смотри. I really wanna be gangster. Бартын оҕото хайыр ыарахан, онон то, конечно, подругалар иин бааллар, олорго хаһан эмит эрийэн ону ыйытабын бу манна, например, тугу булуохха хэбии, туох идеялардаахатый диэбит курдук, но раскадровкатын иин посекундно бу кэнтэн бу кэлэр туох эрэ маннык музыка буолар игин диэн бартын бэйэм хайыыбын. Ол иһин, конечно, биир пауза бар Имеет. Мне 23 года. Surprise, motherfucker! Закончила бакалавриат в Уральском государственном юридическом университете в городе Екатеринбург. Параллельно также получала дополнительное образование по такому направлению, как бухгалтерский учет, контроль налогообложения и судебно-бухгалтерская экспертиза. Сейчас обучаюсь в магистратуре по направлению юрист в сфере экономического правосудия. Рост 1,70 м, вес вообще не туяра. По национальности я якутка, саха. Якутяночка моя. Ускоряю голос на видео, потому что немножечко стесняюсь своего настоящего голоса. Вот, так что Абсолютно не подвержена загару. И зимой и летом одним цветом. Кстати, полоскун тоҕолор тааны? Потому что, не знаю, короче, мне говорили, что у меня какой-то суровый голос. Голос, А, как у тебе мужика. кажется, да? Не, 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 не мне кажется, а мне так говорили реально люди. Да? Да. Я индрайверистов заказывала несколько раз. И они, да, первый вопрос, типа, ты Туяси? Я говорю, ну да. Они такие, типа, у тебя такой странный голос, оказывается, в жизни. Я такая, в смысле странный, чувак? Такие. Они, наверное, думают, что я буду говорить так, ага, типа, А, привет, здравствуйте, может, А. на Каландрашвили 8 довезете? видимо, ожидают такого. А ты то хайын Программный хайын, да, там. Мгм. Ускорение голоса в iMovie. Так то хоть фишка бар была, да? Не знаю, на самом-то Хочешь деле. отказаться, да? Российские вайнеры, эти Ага. русские вайнеры, они же все так делают. Прям, но они слишком ускоряют голоса. М. Блин, Артон невнятного.